Chiamo il quartiere e ti faccio cacciare fuori a carcine e sedere Dici? Cagliabaglia, non morde Non mi fai paura Idiota Alecina ha dato anche il tuo In Italia non ho mai visto niente possibile Di più ripugnante, uffa, mi ha dato persino la testa Te lo dico ancora una volta, sentimi bene Se non te ne vai vecchia strega Ti faccio a pezzettini con mio carattere Che mi ritrovo, sono capace anche di commettere un delitto Cagliabaglia Ecco a cagliabaglia Prima dicevo non mi fai... Mi ho fissi, mi dici come te E invece quando dici che posso fare un delitto Cagliabaglia, non morde Ne ho visti, ti dici come te Non posso vederla, sto a mare Con la manca di abitone non riesco più a finire la relazione No, io ti doverò dire che vieni, aspetta, posso rivedere un attimo? No, adesso lo dici, dopo Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, no, eh Provo, dopo, adesso io Che tu dici un oriente Un oiente E' un ilitto